tei tapti jorao ani bwkha kham tungma jorao dolongni mukhang nukhai phano bwkha shanti mano. Mungsa chukya yaphanani chuya borok phai bong mukhang phunukbai phano ani bwkha shanti sarsungna hambai yapharo asuk hakjalmani kosto khlaiwi phaiwi tini khakchangmari phaikha ano aboni bagwi sarsungna hambai. Tei bwskango bo obhaikhlaino chung nailai ma thangnai obhaikhlaino maya ma chalainai chini maya chalaimani bisingtwi hamjakmani bisingtwi chini Tipra sa dopharo teibo kwchak kwrak khlaiwi yapri baksa klai bwchalainai chati hai chungoi chung je langma tongsa dophani bagwi chaichoknai yapri baroknai thwi burinai dophani bagwi chung tini ani loge song ano kwlang thangwi phano ang haifano dophano poklak dophani samung tangnano poklak sob somoi jora rimaya phano waisa uisuk ang jora rinai agini haito ang sob somoi jora rimanglak aiphano ani mane somoi manfru rogo hwnkhe ang jora rinai dophani samung tangthani o karon ani cherai 6 bosor wngfru chimi ang osuk cherai chikon no karai dophani samung tangmani pogya dophani samung bui hou klai dophani samung tangmanakhai bwkha phatino naio nongkhoi maya jora kurini bagwi mukti khlaio oboni bagwi khakhamo ang tapti jorao ani loge song tongkha hwnkhe amo nongkhoi mankhamo khakhamo athai sai mangala.